kore, college pora chukri, darling modot dibi. Ini ahibi, dorja khula ase. Hi. Hi. Poisa toh ani dise, moi apuni ke rukhi thakise. Oi, ani dise. Aru ki kuri ase? Gana practice kuri ase. Bhal para kuribo lage de. Ani dise. Thank you. Etu poisa para bi moi Nagamese Idol te lagabole dress kinibo, aru makeup bi kinibo. Dress notun lagale bi, makeup bishi lagale bi, gana mistake para gaise koile toh bhabna sob ulta hobo. Etu karone gana toh ekdom select kurina gabo lage. Chinta nokuribi, etu bar toh Nagamese Idol moi jitibo. Aru apuni nishina lover pa toh, I'm so lucky. Ate, you are so kind and romantic. Apuni toh moi ke poisa para bi bishi modot diye. Gana toh piche te bi practice kuribo paribo. Chol na, aji toh dating jabo. I'm so sorry. Moi etia organizer khan ke log pabole jabole ase. Please, next time. To moi bi ahibo, moi bi organizer khan ke log pabole bishi mon ase. Sorry, organizer khan moi ke ekla mati ase. Thik ase, to moi jai thakibo. Piche te phone prai kotha kuribo de. Baba, moi sadi la ghor te ekbar berabole jabo. Tumi bi fridge banabole paisa dia toh kinaka hoise? Fridge toh etia bi moi ghor bhitor te dikhi ase. Banabole loi ja nai. Baba, apni para fridge banabole poisa dia toh moi sadi ekta ke dhar di dise. Baba laga hath di fridge banabole aro paisa nai. Tumi laga sadi logote modot kuribo parise, aro duijon logot kon para modot kuribo? Sadi bhai ki modot nokura age de nijor laga tok bi bhabi sabi. Baba duijon toh manu nishina thun bi nohoi. Baba logot nohoi de kena ghor laga paisa kon logot bi dhar nadibi. Hello. Are. परी आइल परदेस से बबुआ। Are, aji toh bishi sundor dikhi ase toh. Aji la din tu iman boring ase. Chol na, apni la gari te loi kena olop berabi. Aji tu olop gorom kuribo. Moi bi apuni ke bishi miss kuri ase. Moi tu ready ase. Ahi jabo tetiahole. মই তুমি কে মৰম, তুমি মই কে মৰম, সদায় দুজনে একেলগতে থাকিব। খুশি দিন দেবি, দুখ দিন দেবি, মন মিলি কিনা মদত কৰি থাকিব। ভাবনা বি কৈ দিব, কাম দেবি মন দিব, তুমি কে তো মই সদায় খুশি ৰাখিব। দিন আৰু ৰাতিতে, ঘৰ আৰু পাহাৰতে, মৰম কৰা কাহানী সবকে বুজাই দিব। কিজানি কোনোবাটো মৰম দে মৰি যাই আছে। মনতে জোক পাইছো। Moi aji 5000 lage. Iman poisa para ki kuribo na? Moi kam chari kena Nagamese Idol competition je join kuri ase. Aru poisa hala rasta bi eku nai. Etu karne ghor cholabole poisa toh apuni la hat para lobole mon ase. Moi apuni ke hudai beer bi khilai, disco te bi loi jai, mangso bi kini kena khilai. Morom para moi ke toh aru poisa namangibi. Nagamese Idol jita piche te aru poisa namangibo. Nagamese Idol tu na, poisa thaka manu jitibo. Apuni gana kuribo parile bi na, poisa tu nai. Morom para Nagamese Idol te najabi. Apuni ke kotha koa toh pathor ke kotha koa nishinai lage. Tetya hole moi ke Saturday disco hole bi loi jabi. Dance hole bi kuribo. Etu toh hole sure loi jabo. Phone koile pick nokore. Aru ghor bi tala mari kena ase. Asol tu kot jaise na? Kivito, please, moike ghor pongchabi. Moi apni la ghor te nohomabo. Moi la ghor te homabole ki bhoi khai ase? Aji ki hoi ase? Tumi tu moi logote shadi kuri kena hodai nimite moi logote thakibole ase. Hosa? Enika? God promise. To tui la bisna te loi jabi. Moi matha bishi ghura ase. To chal. Asol abi iman tak naki? Nijor boyfriend la phone tak bi kati dia tu. Sabi, please para aji moike disturb nokoribi de. Moi ekta chukri loi kena ahi kena time pass kuribole. Kam la kotha toh kali he kuribo. Sathi, biya napabi. Good night. Are, iman fujur te ki kam karne aise? Enei aha ase, apni ke log kuribole aha ase. Aru apni bi iman fujur kot pra? Apni la ghor te jaise, sound track lobole. Ki kobo na, etu bar Nagamese Idol toh bishi strict ase. Ki hoise? Moi kali apni ke iman ring kuri ase. Apni phone bi pick na kore. Aru ulta line kati dise. Apni tu moi ke morom nakura hoise naki? Apni ulta bhabi ase. Kali rati moi la phone tu sathi la ghor te pahori kena chari kena aise. Tai pra line tu kati dise hobola. Don't worry. Etia tu moi phone moi la friend la ghor pra loi kena ahi jaise. Etia tu moi duijon anytime phone te kotha kobo paribo. Kile, apni tu moi la kotha ketia bi serious naloi? Oho, come on. Moi apni ke bishi morom kore to. Apni moi ke modot kora nishina to kun bi mota pra moi ke modot kora nai to. Moi apni ke ketia bi nacharibo. Asa, to Nagamese Idol tu ketia pra start kuri ase? Kali pra start hobo. To apni tu kuntu gana gabole ase? Moi ke bi ekbar gai kena hunai dibi. Cho, bedroom te ahibi. Yate pra to gabo mon nai. Asa, come. Washing powder Nirma, washing powder Nirma, दूध सी सफेदी निरमा से आए। Hello. Kevito, please aji apni la gari pra town hall tak punchai dibi na. Aji pra Nagamese Idol start hoi ase. Aru moi dress aru makeup kuri kena auto rickshaw pra jabole mon nai. Sweetie, moi bi gari biya hoi kena mechanic bisari ase. Biya napabi de next time. Darling! Apni loi jabo karne moi auto hire kurina anise. Ekphale auto loi kena aise aru moike darling mati ase. So, Aso, aji to moi apni Nagamese Idol te gana goa sabole ahibo. First round hi ase. Aru etu karne organizer khan moike ekla mati ase. Wah! Etu ki kotha? America Idol, Indian Idol te to abba, baba, boyfriend, girlfriend, sob manu ke mati thake. Nagamese Idol la organizer to ek number khichra thakibo. Ate, moi late hoi ase. Auto rickshaw te ekbar loi jabo paribo? Apni karone ana ase, eku nohoi, loi jabi. Acha, bhara tu pura clear kuri dise de, apni eku chinta kuribole kam nai. Hey driver, speed से चलाना, लेकिन एक्सीडेंट मत करना। ये होने वाला नागामीज आइडल है। और मेरा बीवी है। समझ में आया? हाँ, हाँ। Thank you. Now I will present contestant number 1, Miss Rose. Ghor khali hoise, moi dukan khulise. Poisa bhabise, moi kam shuru hoi jaise. Baki shuru hoise, poisa khali hoise. Pet khali hoise, moi kute bola jabo. Poisa dhar kurise, interest te murise. Bekari hoise, moi rasta te ghumaise. Ekjon log paise, moi tai modot kurise. Isor laga kotha tai moi ke bujise. Khanda jama hoise, moi sorom lagise. Mati bikri hoise, moi pagal hoi jaise. Joker hoi jaise, moi circus te bina loi. Garib manu khan tu kon bi hisab te nai. Wow, aru moi ekbar clap mari dibo. Apuni tu husky voice ase. Aru high notes bi aram para gabo para tu moi bishi asurit lage. International voice kowa tu apuni logot ase. Moi apuni laga gana te eku bi galti dikha nai. Apuni tu film te heroine ulaile, ji hoile bi film tu hit hobo. Bishi improve hoise. I can't believe you. Sundur gana, sundur chehra, lovely expression. Aro pati mukh khan tu kudai nai. World te aro top singer bole ki lage? Apuni ke dikhi na moi aji judge kuru bole bi moi sorom lagise. Apni Nagamese gana te jiban barbad na kuribi yaar. Apni tu Mumbai jabo lage. Hindi film te apni nisina singer hi lage. Apni tu microphone te hi nohoi, camera te bi sundor olabo. Sexy voice. Thank you, sir. Liza, aji to berai kena ahise de. Kot pra? Ghor pra ahi ase. Bohibi, moi cha bonai dibo. Kobole moi sorom bi lage hoile bi moi apni ke aji to ekta modot mangibo. Kobi na, parile moi modot koribo. Ghor te fridge biya howa karone baba tu moi ke fridge banabole poisa disile. Hoile bi moi laga girlfriend tu Nagamese Idol te ja karone etu poisa tu sob tai ke di dise. Etia baba tu iman hala kuri ase. Etu karone apni laga te poisa olop thakise koile tu moi dhar loi thakibo naki? Moi ji hoile bi etu poisa tu moina murise koile apni ke terai dibo. Apni kiman lage? Bishi nalage, 3000 e lage moke. Thik ase, moi dibo. Dukh time te tu apni e modot kure. Ghor khula rakhi na tinte homa ase, uthibi. Kot pra? Chal, Nagamese Idol first round khotom howa nam pra beer khabole jabo. Poisa tu moi terabo, chinta na koribi. Apni poila moike ekta promise dibi. Kinaka promise? Etia tu moike video camera thaka bhal mobile ekta kini dibi. Video shoot kuribole Nagamese Idol la. Moi kini dibo, hole olop din dibi na. Moi contract kura bill tu Chief Minister pra aha hapta te dibo koi ase. Ha, kini dibo nishina lagi ase. Last time bi watch ekta kini dibo koisile, etia tok bi dikha nai. Aji moi laga mon iman aram lage, tumi osor te ahi kena thakibo. Khushi din te bi, dukh din te bi, hodai duijon ekta rasta te berabo. Duijon mon milibo, notun ghor banabo, aru duijon laga mon te morom bohabo. Khushi din te bi, dukh din te bi, hath mili kena mon Sabi, Nagamese Idol la voting slip. Moi ekla iman kina bikri kuribo? Moi ke morom pra modot kuribi. Kile nakuribo? Pura vote moi he bikri kuribo. Hoile bi ite nohoi. Moi Guwahati para hi ahi kena bikri kura shuru kuribo. Kiman din bohi kena ahibo Guwahati te? 3 hapta. 3 hapta? 2 hapta pichete second round shuru hobole ase. Aru etu vote second round shuru nohoa agete bikri kuribo lage. Off, duijon la kismote nimile hobola. Moi ketia bi apni la modot lage, apni toh out of station te bohi thake. Adjust kuri dibo ami. Ki adjust kuri dibo? Moi apni nishina lover nalage. Nijor girlfriend karne olop time bi sacrifice kuribo napare. Who will trust you? Aji tu kot bi ja nai? Church jai ase. Aro apni kot pra? Moi la girlfriend la ghor pra ahi ase. Apni duijon toh bishi serious ase hola. Ki la serious? Tai toh bishi bhag ghor te bi nathake. Aro mobile bi hodai switch off he thake. Tai ke bhal pra samjhabi. Aji tu tai la ghor malik bi log paise. Ghor bhara bi 6 mahina dia nai koi ase. Moi bhabna tu etu maiki tu thik nai neki? Apni tai la boyfriend ase, tai ke morom kotha pra samjhabo lage. Ki jane, tai bi tai la problem thakibo pare. Problem toh hoi jabi, aro parile tu tai ke madad kuribi. Problem thaka manu enaka nabirai. Moi jane, Nagamese Idol te gana gai ase. Chukra khan logote flirt kuri ase neki? Hoile bi yate toh tai bi apni ke morom kore, suspect la bhabna nakuribi. Moi bi nabuja hoise. Matha gorom kuri diye. Rasta sai kena berabo lage. Shut up! Bura manu hoi na chukri ke hat lagabole sorom nai? Moi etia police ke report koribo. Ei, bhat khabole mon ase? Duijon toh moi laga bacha nishina ase. Moi laga kotha mani. Morom para rasta te mudu khai kena naberabi. Control your mouth. Moi laga girlfriend thaka para na, apuni ke chhori dia ase. Jo, aso, jabo. Ajikali laga shukra shukri khan ama baba para nasikai na diyo. Apni tu BSNL office te bi kam paise. Apni tu kismat bishi bhal ase de. Aro apni bi bank la exam dia la result ketia out hobo? Aha mohina he pabo. Lisa, pai kena ase? Hoi, uncle, ate ke log kuribole aise. Bishi bhal ase, boy tu. Ate toh ajikali ghor laga kam te mon nadi kena bahar te bishi berai. Apni hoile bi tai ke samjhai dibi. Apni la kotha toh manibo pare. Hoi, uncle, chinta nakuribi, moi ate ke bhal para samjhai dibo. Aji toh moi rasta te jawan chukra chukri khan nisa khai kena birai dikhise. Etu karne aji toh moi bishi mon dukh kuri ase. Ki korna, uncle, ajikali dunia toh ena hoi jaise. Acha, toh apni duijon bohi thakibi. Moi ghor la kam olop kuribole ase. Acha, thik ase, uncle. Ade, bahar te bishi bira toh bhal niyom nohoi. Nijor kam te failure anibo aro ghor kam te bi mon nadia hoi jabo. Baba para koa kotha manibi. Moi aso ke madad kura nimite ghor te bi time dibo napara hoise. Baba ke bi misa kotha koina moi bahar te ulai dibo. Etu karne baba tu moi ke bhal napai. Hoile bi moi biya kam tu kura nai de. Aro apni tu moi ke biya manu nishina nabhabibi. Apni tu biya manu nohoile nijor la girlfriend ke silent de ghor la kam tu napahoribi. Baba ke khushi rakhile Isor para bi blessing pabo. Hoi, apni koa bi thik ase. Hello, ate. Ghor te ekbar jaldi ahibi na. Ekta dangor kam ase apni logote. Thik ase, moi etia phuji ase. Dei, bye. Hi. Hi. Kiba kam thakise? Hoi. Moi apni la modot lage. Competition la first round khotom hoise. Aru moi vote bikri kuribole paise. Maiki manu tu vote bikri kurina bera tu bhal nidikhe. Etu para apni la modot lage. Please, morom para bikri kuri dibi na. Wah. Iman bishi vote tu moi ekla bikri kuribole tu bishi tan ase to. Hoile bi chinta nokuribi, moi sai dibo. Aso, ekta kotha hudibole mon ase apni ke. Ki ase? Hudibi na. Apni la ghor malik ke ja kali log paise. Tai kowa toh apni 6 mahina la ghor bhara bi dia nai koi ase. Aru etu ekla nohoi. Ketia apni la ghor te ahibo, apni la ghor toh hodai tala mari kena dikhi thake. Apni toh ki hoise na? Moi ekdam nabuja hoise. Moi la baba toh 6 mahina para treatment kuri ase Guwahati te. Etu karne moi kama poisa bi sob taila treatment te philai ase. Apuni koi, baba ke bachabo na ghor bhara dibo? Nijo ke sabole bi poisa lage, ghor bhara dibole bi poisa lage, aru baba ke sabole bi poisa lage. Etu karne moi double job kuri ase. Olop din age para moi mobile shop te kam kura bi start kuri dise. Phujor para rati tok kam kuri ase. Aru moi tu moribo nishina hoi jai ase. Apni iman dukh ase kowa tu moi etia he jani ase. Moi apni ke bishi morom ase. Etu para moi la dukh la kotha apni ke nokoi. Apni la dukh la kotha moi ke nokole kun ke kobo apni? Apni bi mon bia napabi. Moi bishi busy thaka karne apni ke time dibo napare. Moi kile bia pabo? Aji para toh apni la dukh sob moi bujise. Aru toh moi ketia bi apni ke dikdar nadibo. Aru toh aji para toh apni ketia matibo, etu time te log kuribole ahibo. Baba, Satni ekjon Nagamese Idol te gana kuri ase. Tai nimite vote olop bikri kuri di ase. Manu ke modot kura toh bishi bhal kam ase. Hoile bi iman bishi vote toh apni bikri kuribo paribo? Vote toh bishi ase. Moi ekla toh bikri kuribo naparibo. Etu karne baba, moi apni para poisa olop dhar lobole mon ase. Vote toh ketia bikri kurina khotom hobo, moi apni la poisa sob wapas kuri dibo. Olop olop kam nokoribi. Vote toh bikabole paribo pare, bikabole naparibo pare. Eko najane. Baba ke poisa namangibi. Thik ase. Moi tu ki hoise najane, apni ke log kura time te khushi pai. Aro nijor girlfriend ke log kura time te toh problem hi problem. Moi bi apni ke ketia log pai moi la mon bi aram pai. Tu bishi bhal manu ase. Apni tu bishi sundor ase. Aro etu ekla nohoi na manu la dukh bi bishi buje. Ji hole bi apni ke ekdin bhal chokra ekta para shadi kuribo. Moi la kismat te bhal chokra pabole likhai nai. Apni ke bhal pua chokra para apni ke shadi kura nai kole, moi hi shadi kuribo. Dhamali nakuribi, apni tu eman bhal girlfriend pai na ase, etu ke shadi kuribi. Moi aso ke shadi kurile bi apni tu hodai moi la best friend thakibo. Aro apni nisna satni bhal tu etu dunia te kote bi napabo. Moi la maiki bi apni la jaga tu ketia bi lobole naparibo. Please, ena la kotha para moi la mon te jokhom napohunchabi. Hello, Kevito. Ekbar ghor te ahibi na. Aso, naparibo neki? Ami ekta meeting te jai aso. Next time te de. Apni la khushi. Itu maiki tu ketia moi ke mate, poisa mange. Kot jabo na? Hello, atai. Organizer khan tu vote bikri kura la poisa mangi ase. Vote tu moi bishi bhag bikri kuri dise. Aro lagise koile ani dibo moi. To kali ji hoile bi duijon log kuribo. Poisa tu kali submit kuribole ase. Chol na, aro ekta kotha. Duijon park te log kuribo naki? Ek phale poisa la hisab kitab bi hoi jabo, aru ek phale toh dating bi hoi jabo. Thik ase. Apni toh moi bhabna kura para bi bishi bikri kuri dishe. Etia toh moi la mon aru bishi dangor hoi jaise. Moi bi aji toh bishi khushi pai ase. Aru iman din piche de aji apni moi logote berabole time pai ase. Moi final round te jaise hoile toh apni la modot he ase koina bhabi. Nagamese Idol la vote bikri kura toh etu toh choto moto kam hi ase. Moi toh apni nimite muribole bi paribo. Please, moi karne apni muribole nalage. Apni murile moike kun para sabo? Dhamali kura ase. Apni khali gana goa te mon dibi. Aro moi vote bikri kura te mon dibi. Baba, moi la sapni ekjon Nagamese Idol te gana kuri koa toh tai ase. Moi tai la vote he bikri kuri ase. Tai la naam toh Asola ase. Tui ke toh moi ek din ekta chokra logot te bi dikhi ase. Are, etu toh bhal khobor ase toh. Duijon toh ketia para mili ase? 2-3 saal hoise. Moi Dhuru ke hotia nohoi, Asola ke hotia ase. Atai, excuse me, moi ekta phone kurina ahibo. Iman apni kun ke phone kuribole? Jabole dibi. Kunba chukri ase, kunba chukra logot kotha kuribole jai ase. Baba, apni tai ke bhal para najane. Ki, biya pai ase? Nai. To bahar te ekla ekla kile khara kuri ase? Ahibi na, ghor bhitor te bohibo. Moi toh matha bishi bikhai ase. Aji toh eni jabo. Next time bhal para bohibo. Etu ki kotha? Moi eku nabuje. Piche te bujibo. Jai ase na hosa? Bye. Atai, ekbar bohibi. Baba, tui ke kotha bishi kobole ase. Tui jane, baba ke dikhi kena etu chukri kile bolaise? Sorom para bolaise. Etu bodmas chukri, ekta bodmas chukra logot te nisa khai kena rasta te berai thaka moi laga chuku para dikhise. Janise, tui etu chukri logot te bera karne ghor laga kam te mon nade. Aro baba laga kotha bi namane. Alag alag chukra logot berai thaka chukri. Etu ki tumi bhal lagise? Baba ke misa koi kena paisa mangibo, aro bodmas chukri ke palibo. Chi, moi laga chukra iman tak burbok thaki ase naki? Kan khuli kena hunibi. Baba. Chup. Tui etu chukri ke olop bi berai moi hunise bole, moi ke baba bi matibo nadibo. Iman morning morning kot pra? Ki, apuni aji ami ke kotha nokoribo? Etu apuni ki kuri ase? Motu bottle toh etia phelabi. Moi la osor te apuni ke motu khabo nadibo. Moi aji bishi gussa te ase. Baba la kotha huni kena moi la mon aji ekdam aram nai. Moi la osor te apuni ke motu khabo nadibo. Aibi, bohibi, moi chinta kuribo. Kobi, ki hoise? Sorom la kotha ase. Aso tu dusra mota logote rasta te mudhu khai na bera moi la baba para dikhi ase koise. Etu moi ki huni ase? Moi Aso ke biswas kuribo na, na moi la baba ke biswas kuribo? Apni la baba toh ketia bi andas para misa kotha nokobo. Hoilebi apni Aso ke bishi morom kore, toh tai ke thanda dimag para ekbar kotha kuri sabi. Tate hosa ki ase, misa ki ase, apni jani jabo. Eneka ase koile, moi etia Aso ke jai kena log kuribo. Kebi to, imane khabi. Ghor jabi. Aji to moi tola ghor te humabole ase to. Tole de na. Bodmas. Ha? Aso, moi etu ki dikhi ase? Ate, he is my friend. Ahibi. Ahibi, buhibi. Chup! Nalage. Tumi na ek number fraud ase, jane? Ek phale moi logote morom la tamasa. Aru ek phale dusra mota logote morom aru mudhu la tamasa. Duijon la morom la kahani tu na aji yate khatam kuri ase. Tumi tu na poisa mangibo karne khali moi la picha kura ase de. Moi tu Aso la lover bi nohoi. Khali ek dui peg maribo koi kena birai kena aha laga ase. Duijon majote na bhal para faisla kuribi. Ami time pass kuribole ahise. Time pass kuri loise. Jai ase dei. Kebi to, najabi na. Kebi to, nai, nai, nai. Kuribole ahise, time pass kuri loise. Jai ase. No. You, shut up! Moi la friends khan ase ene kobole sorom nai? Moi duijon shadi bi hua nai. Aru tumi eneka moi logote hala kuribole eku right nai. Moi ki khabole mon ase khabo. Aru moi kun logote birabole mon ase birabo. Tumi la tamasa na aji yate khatam hoi jabo. Janise? Goodbye. Ate! Ate! Are, Lisa aise? Oi, aise. Kiba kam thakise? Moi ate ke log kuribole aise. Ate nai to. Hoile bi tui aha tu bhal hi hoise. Moi tui ke kotha ekta kuribole ase. Koibi. Acha. Lisa, apni to ate laga bhal sadmi ase. Aro moi bi tumi ke bishi biswas ase. Etu karne moi tui ke kotha ekta kobole mon ase. Uncle, ki ase, kobi na? Ate to badmash chukri khan logote birai ase. Aro moi laga kotha to tai namanibo pare. Etu pura apni tai ke bhal kotha pura samjhai dibi. Chinta nakuri uncle, moi tai logote moi sob samjhai dim. Keneka jaise? Aso la ghor te. Aso la ghor te? Etu badmash chukri laga ghor te theng chabai kena aha chukra ke moi laga ghor te theng chababo nadibo. Kon pura aise tate jabi. Ate, etu dunia te apni karne sob para dangor to baba hi ase. Baba to apni ke bhal manu hobo dibo mon ase. Aro apni karne bhal rasta hi dikhabo. Moi laga galti ase. Aji tu moi thoka bi khaise, sorom bi lagise. Itu badmash chukri Aso, tai logote berai kena moi baba logote bi bishi mon dukh pahunchaise. Aro tumi ke bi moi bishi digdar dise. Baba, morom para apni moi ke maaf dibi. Moi aro zindagi te na ketia bi enaka galti kam nakuribo. Moi apni la poisa bi misa misi pra phelai dise. Aro ghor te bi iman problem ani dise. Liza ke bi misa kotha koi na poisa bishi mangise. Moi etu bodmas kuri lote golti kam kurina beraise. Ade, tui aji nijor la galti mon khuli kena baba ke koi dia toh moi bishi khushi ase. Aji tui ke maaf kuri di ase. Moi bishi biya manu ase. Moi pagla ase. Ade, mon dukh nakuribi. Aji pura apni karne bhal rasta khulise na. Ade, apni ke khushi dibole baba bi ase, aro moi bi ase. Ade, mon choto nokoribi. Ade. Hey, Liza. Kot pra? Apni bishi mon dukh kuri thake bhabna kuri na bisari na aise. Aji toh moi la kismat he moi ke bachaise hobla. Bodmas chukri loi kena zindagi bhor chukut pani giri kena thakibo thaka. Etia toh moi la mon bishi halka hoise. Etia toh moi la jiban te apni toh ase. Etu nimite moi ekko mon dukh nalage. Hoilebi moi apni osor te hodai thakibo naparibo. Maiki manu ase, ek din toh mota para loi jabo. Etu piche te apni ke kon he khushi rakhibo? Moi toh apni ke kun mota logote bi shadi kuri dibole mon nai. Apni nakuribo kole nakuribo. Apni toh moi la kotha hodai kile mane na? Moi ki kobo na? Moi apni ke bishi morom ase. To moi la kotha aro ekta manibo. Ki ase? Moi lo shadi kuribo. Etu hole moi duijon la morom ketia bi alag nahobo.